Pare, steady ka lang dyan. Nagbubulong ako sa'yo, Mark. Nagbubulong ako sa'yo. Gutom na ako. Kalokohan ng drum. Ayun, gaya pa ng Lord. Sige. Lord. Putang ina mo. O, Sinaldo. Ay, Koy. Bagong t-shirt. Tangin ang baon na nangihinga namin, oh. Paborker naman dyan ang mga varsity, puta. Mga nanalo sa X, ano ba kayo? Ba't kaya puro X na champion? Bakit wala UP? O, sige. Then, I'll bring you to the candy shop. I'll lick you like a lollipop. Girl, you wanna hit the spot, move. Ting, I'm holding on my road, got me 10 feet off the ground. Hearing about to say, but I can't just make a sound. Gutom na yan, gutom na yan. Tell me that you need land, and you're gonna cut. Hoy, eko! Mahirap. Mari naman, Mari. Hoy, Koy. Mari! Ikaw ganun ah. O, tanong ano naman. O, si Junard naman. Yung pa naglalak. 5. Number. Sino? Sino sa kanan? Parang na tayo, lalo lang nagugutom dito. Tara na, uwi na tayo. Stop mo pag ano, para masave. Stop mo. Marie, smell ka naman dyan. Wala kasi si Lore. Masyado ka seryoso. Hoy pare, nato ka na ba? Darwin, tingin naman. Sige, salamat. Tama na, ludi ako ah. Hi. Kawawa ka naman, Mark. Aray. Ito. Ay. Oh, kami yun. Pangunan. Saan? Panalo pala siya, Dominic eh. Tingnan natin. Tingga. Shhh. Nanalo pa cheering. Cheering na. Ay, sa likod. Ito, cheering oh. Oh, cheering. Ay, see it. Give me an A. Give me an A. Give me an A. Give me an I. Panalo kay trophy. Kunin nyo na.